Cześć! Jakiś czas temu odczarowywałam Rudę Śląską, a dzisiaj odczarowuję Bytom. Jesteśmy na terenach zielonych w Bytomiu nad zbiornikiem wodnym, bardzo dużym, o nazwie Brandka. Jest to takie zjawisko jak staw zapadliskowy, czyli po prostu zbiornik ten powstał na skutek eksploatacji złóż węgla pod lokalnymi dzielnicami Bytomia, takimi jak Miechowice, Karp czy też Stroszek. No i ta woda, która zbierała się tutaj przez długi czas, w pewnym momencie osiągnęła taki poziom, że SRK musiało ją odpompowywać. Natomiast dzisiaj są tutaj tereny rekreacyjne, zbiornik należy do Polskiego Związku Wędkarskiego i generalnie mało się tu dzieje, zdecydowanie mogłoby więcej. Oprócz wędkarzy chętnie przyjeżdżają tutaj fotografowie, amatorzy tacy jak ja lub oczywiście bardziej profesjonalni. No i chciałam Wam pokazać właśnie to piękne miejsce, kiedy kończy się dzień i już przy samym zachodzie słońca. Trochę filmów, trochę zdjęć. Zapraszam. A teraz kilka technicznych słów na temat zbiornika wodnego Brandka. Staw Brandka usytuowany jest na granicy obecnych dzielnic Karp i Miechowice. Jest tak zwanym stawem zapadliskowym o głębokości około 7 metrów. Przy wyższym poziomie wody głębokość osiąga nawet 8 metrów. Staw powstał na skutek eksploatacji złóż węgla właśnie pod dzielnicami Karp i Miechowice, ale również pod Stroszkiem. Tam w tle są widoczne kominy z EC Sząbierki, tylko nie wiem, czy GoPro je chwyci, bo to jest dosyć szczegół. Jeżeli nie, to wstawię zdjęcie, żebyście widzieli, jak one pięknie we trójkę tu górują nad krajobrazem Bytomia. Zbiornik pierwotny zlokalizowany był nieco bardziej na północ, gdzie dzisiaj znajduje się hałda wyznaczająca północny brzeg zbiornika. Brandka rozrastała się na przestrzeni czasu, aż w końcu spółka restrukturyzacji kopalń była zmuszona do wypompowania nadmiaru wody zalegającej w Niecce, a staw zyskał dzisiejszy kształt. Na terenie stawu i w jego okolicy znajdziemy rozmaite ciekawostki historyczne. Przede wszystkim należy tutaj wspomnieć o tzw. szybie Koch, czyli półwyspie utworzonym przez hałdę porudną. A tam mój mąż moczy kija. Na spławik. Co, tylko nie mów, że mnie słyszysz. Słyszysz mnie? To źle. Dzisiaj nie zachowało się niestety żadne zdjęcie z czasów działalności szybu. Wiemy jednak, że został zgłębiony w 1894 roku, zaś zamknięty w 1923. Szyb miał 81 metrów głębokości i należał do rządowej kopalni kruszców Fryderyk, czyli Friedrich. W ogóle to tak za dużo tutaj nie mogę opowiadać, bo co chwilę ktoś, wiadomo, łowi ryby i nie chce tym ludziom po prostu przeszkadzać. Więc to nie jest tak, że te parę zdań musiałam dołożyć w postprodukcji, tylko niestety wielu osobom mogłabym przeszkadzać. Tam, tego nie widać, ale zaraz zrobię zdjęcie i podłożę, jest stojące takie połamane plastikowe krzesło. Natomiast co jest charakterystyczne dla tego zbiornika, to jest to, że w niektórych miejscach gdzieś tutaj na przykład przy brzegu jest bardzo płytko, po czym mamy właśnie zapadlisko. By było straszne, jakby na przykład potrącili mnie teraz tym rowerem i bym wpadła. Serio, tak nieraz to zapomnijcie o fajnych kadrach, bo akurat ktoś musi jechać rowerem. Zawsze kiedy coś mi się ubzdura i jak już ta osoba przejedzie, to na przykład ważka odpłynie albo kaczka odpłynie. To są bardzo fajne kaczki, przyjazne. Tu mamy teraz super widok na zachodzące słońce, ale też widać, jaki ten zbiornik jest duży. Specjalnie nie używam dzisiaj szerokiego kąta, bo zależy mi na tym, żebyście widzieli jego naturalne gabaryty. No i to jest właśnie taki zbiornik zapadliskowy.
czyli powstały na skutek poczynań ludzkich. Tutaj weszłam na górkę, jestem na samej górze przy drodze, więc tutaj jest w miarę fajny widok na całość tego zbiornika wodnego. Mówię w miarę, bo na przykład nie do końca fajnie widać tą zatoczkę, gdzie mniej więcej kręciliśmy intro. I pamiętacie, jak stałam po tamtej stronie i pokazywałam Wam miejsce, gdzie mąż moczy kija na spławik? No to teraz go nawet stąd nie widać, więc znowu zrobię zdjęcie i podłożę. No to powoli wracam na dół. Tam z drugiej strony jest właśnie Paweł. I wczoraj siedzieliśmy z tej strony, robiliśmy stricte zdjęcia przed, w trakcie i po zachodzie słońca. Dzisiaj chcieliśmy, żeby było troszeczkę jaśniej. Coś Wam strasznie ważnego miałam powiedzieć, ale muszę przyznać, że mi wypadło z głowy. W każdym razie powoli wracam. A już wiem, musiałam się wrócić jeszcze raz na górę, ale dobra, GoPro i tak tego nie chwyci. Tam jest za mną panorama Miechowic, przynajmniej tego nowego osiedla. No, w każdym razie ubolewam, że nie widać tych 4 kominów z EC Miechowice i co ciekawe, jak tutaj sam na górze, to też się schowały te kominy z EC Sząbierki. Widać je z tamtej strony, więc takie dwa, można powiedzieć, symbole Bytomia. Jak widzicie, eksploracja miejska to czasem spacer oczyma wyobraźni. Jednak Brandka oferuje także doskonałe doznania wizualne i sensoryczne. Być może za jakiś czas obiekt doczeka się zagospodarowania z prawdziwego zdarzenia i powstanie tutaj przystań. Dzisiaj staw jest pod opieką PZW, Polskiego Związku Wędkarskiego, i praktycznie cały czas można tutaj spotkać wędkarzy. Warto rozmawiać, ponieważ niektórzy mają naprawdę ciekawe historie do opowiedzenia.